Beci ocánti lager, añárar amir sáfor hálot dekíyaré beci ocánti lager. Ocánti zara no za fán ocánti óiye dé héndilla mikká dahá zar. Añárar amir sáb dóra hái diya beca beci kúcit accíl, ferecan no accíl. Amir sáb zelottú baáire ba cónge cónge koumor loiyaré de asé hotábattára hoibólla, beci daf gorí hotábattára hoitó, yar agottú dui tin moto neillíl falla. Koumoré ze torikale buz di fare, hé torikale buz dibolla de asé, ere de accíl híbattú. E fisór ibár mazé de asé, beci añárar amir sábore beci luksán goijjé dé héçe bútore dahá zar. Eddúr lamba rastar mazé áñçi aiyé dé ottót mazé ekkán kúci gorí ekkán hotábattára no neeler. Honór dhákottú de asé íbar cánti no dekílam. Beci ferecan lagér. Añárar amir sábore Allaye de asé honór dhákottú cóba douk. Allaye hefazot gorouk. Ar zetará niki amir sábor fisali ducconi goríbolla laiggé, taráre Allaye de asé dóngco gorouk, hálak gorouk. Bangladecór manúic óileyo, Rohingya manúic óileyo, amir sábor zedún niki fisali laiggé ducconi goríbolla, taráre Allaye dóngco gorouk, hálak gorouk, gózzob douk Allaye. Zedún maincé edún ikká gorí dua goró. Bangladecór manúic óileyo, Rohingya manúic óileyo, Rohingya añárar amir sábor fisali zedún manúic foijjé, iínoré Allaye dóngco gorouk, nosto nabud gorí felouk. Allaye sailé becók fare. Amir sábor honór dhákottú ekkán hosúri no dekílam. Yíanor mazé honó hálotor mazé córile hane de baade honór dhákottú ekkán hosúri saiyaré héndilla nifaibolla córiloré buzái no fari. Hár thaimot mazé de asé ferecan lage dé héçe bútore. Allaye nizor sóke deikké yó, ibá hon hálotot mazé accíl dé, 6-7 bosór, 8 bosórot mazé ki Bangladecóre ki zulúm goijjé, ki Rohingyare zulúm goijjé, honór dhákottú endilla ekkán betorikale hotá loiyaré de asé, loon no fai. Allaye de asé, e manúiccáre hámaka hámaka Allaye íbare hefazot goríbo. Híbat zahán mazé híbat zaiyaré de asé foóñsibo goi. Hár uggúa maincé dua goró. Allaye de asé entán goré de yíanot mazé añáráttu entánot mazé fas ówa foribó. Añáráttu zeto takot nái, añáráttu nizeré nize honór dhákottú ekkán faisala loiyaré ar uggúa maincóre de asé tíya gorái no fari, hókum gorí no fari, honó ekkán mamalaré de asé faisala loiyaré de asé, mamala yíanoré de asé honór dhákottú faisala nama diyaré, endilla ekkán takot nái zettót mazé añáráttu beci aró lamba thaim lotiyaré de asé añáráttu endilla zulúm ó háa foribó, bordac ó gorá foribó. Allar fore tuwaijja di giyé dé zobanat mazé ze torikat mazé accílam, hé torikat mazé thiañ foicá loiyaré de asé añárar ARSA alikinoré añára sát diyat táikkum. Honó hálotot mazé murubbi ókkol ficcá no zaiyum. ARSA alikin zetóddin foijjonto Arkanor mazé zinda asé, etóddin añára hímmot no háraiyum. Añárar Allaye Sáti dile añárar himmot óilde, añára salikin ibár mazé de asé hámaka honó hálotor mazé fissá no zai, murubbi ókkol tiañ foicá de de héçe de. Hár thaimot mazé, ozutor mazé táiyum buli añí cómmot gorír. Añáráttu rasta yían mazé ar honó rasta nái. Ar salikinore de asé tiañ foicá diyaré ozutor mazé loizon. Yían be ekkán be dahá zadde. Aziya Bangladecór hórafi diyaré yó de asé añára taráre kessú gorí no faijjum. Ziyán gorí hán de asé tará gorí farer, añára honó kessú eccen loi no farir. Honó ekká de asé bon gorí no farir. Tará baijjailé fil lagai dita forer. Añára nizor ottón zettót hára felaiyí. Mair hát táa foribó, galali fúnat táa foribó. Ítarar biruddé hotá hoilé mottor añára de asé añárar husúrit fori zaigói. Ke añáráttu bol nái de hétolla. Tarár biruddé hotá hoói no fari, tará añárar husúri goillé yó no goré fán gorí táa forer, kiyólla añáráttu honó dháhattu endilla mouka nái. Añárar kualot mazé accíl. Yían de asé añáráttu sorilot mazé híkka buzá forer. Beci ocánti lager ebarot mazé, Amir sáb beci soril de asé ar dhikká giyé goi, íbar báfa sinta de asé ar dhikká lori giyé goi. Agor báfa sinta loi, báfa sinta yar gole tar íbattu de asé mozu lori giyé goi. Añárar Rohingyar bacinda ókkol híballa hár uggúa maincé dua goijjúm. Honó hálotor mazé híbar ekkán husúri dibolla héndilla mouka no mile. Hás dile de asé dua goríbolla rasta yían be kúla dahá za de. Honó ekkán íbar husúri dahá no zar. Íbar fisali zetará foijjé tará hálak óibo de yían dahá zar. Allaye becók hoi fare, Háfez Ataullah sáfor fisali zedún ducconi goitté laiggé hítara hálak óibo de, honó hálotor mazé de asé ziti no faribó, híballa de asé Allah razi asé de yían dahá zar. Kiyólla íbattu honó hosúri nái. Zetará ducconi gorér hítara dóngco óibo de. Yían báfa sintar mazé loot fa zar. Honó hálotor mazé Allaye híbare dóngco no goríbo. Ín beggún añárar koumor bútottu aiccé de yían de asé báfa sintar mazé loot fa zar. Noóile ettór kufiya, ettór zaril gasór dóil guittá, héndilla háñri uri zoñlor bútottu komandar só górbari durot mazé háñri daiya yonnan. Beci holizar bútottu héndilla biyasana faiyé de hétolla nizor hás maincór bútottu, nizor orijinal maincór bútottu héndilla biyasana faiyé de hétolla ettór gáñthi yían de asé lori faijjé de. Endilla orijinal maincór bútottu zodi endilla biyasana no faile, but biyasana no óile, mitin zodi no óile, ettór gáñthi yían dóngco no óon sa. Ezzon duizonor uggúa báfa sintar mazé loot fa za. Íba de asé dabai goitté aiccé de yían de asé, honó mojburani aiccé de yían de asé loot fa za. Hítarar bútore zedún manúic, hás manúic ókkol asé, tarár bútottu biyasana faiyé de hétolla ekkene giri ettór dóngcot laimma fán lager. Yar 4 bosór, 3 bosór age Bera Solim báiye hodún hotá hoilde monot asé aijjó. Tor fice fice Háfez Ataullah sáb, tor fice fice añárar manúic asé. Toi tui ziín dhula dóijjos, ín de asé añárar manúic, ín monot goríc. Bera Solim báiye hodún hotábattára hoil, bokkil Háfez Ataullah sábore. Zodi tui ziín niki manúic dóijjos, tor gaát raikkós, ín de asé beggúlun añárar manúic, Héndilla ekká de bera solimar mukor zobani loi fúnnilam de, aijjó monot asé añáttu yián. 3-4 bosór age. Tui zetaráre biccác goijjós, Ataulla, zetaráre biccác gorí bodigard raikkós, tor fice fice asé, tor tui hañi houwa marodde, hoóñikkattú hoóñikka zodde, ín tor fice fice beggún manúic asé, añáráttu endilla Bera Solimar hábes, tor Bera Solim hoilé de beggúne sino, Bera Solimar muk zobani loi fúnnilam de, hotá yián aijjó añáttu monot asé. E hotá yián monot loiyaré, yiántu Husén bái ekká de hotábattára hoiyé de yián loiyaré añáttu dilor mazé tokkor háiye de ki, iín de asé bútottu, tarár hás maincór bútottu de asé baha báinge de yián dahá zar. Allaye taráre buzí faijjé ya tará hoddúr zaibo de yián, te Amir sáb híye de asé buzí faribó. Tarár duara ki óibo de, Amir sábor duara ki óibo de, beggúne milamici loiyaré de asé, honnán gorá foribó de yián de asé, tará ya faisala loi faribó. Amir sáb no tákile keén de, Amir sáb tákile keén de, ibá hon tokkar manúic de, zetará ducconi goittó sar, hítara de asé buzí sinti faribó. Tará zodi sóiyi decólla ham goittó mone hoódde óile, tará zodi sóiyi mujahid bointo mone hoódde óile, buzí sintiyaré de asé zat tokkat mazé taré dibolla, tará zodi héndilla rasta tuadde óile, rasta yián ya faibó. Har duara de asé ki ham óibo, har duara de asé ki ham noóibo. Zetará ducconi goittó saiyé, hítara de asé ya buzí faribó. Zar zahan mazé taré taré dibolla, Allaye taráre hedayet douk. Allaye de asé taráre rasta yián aidde zobanar mazé kúla dibolla de asé Allaye mouka di taré báfa sintar mazé híkka lot fa zar. Endilla hár ekkán tokolifottú añáráttu de asé bordac gorá foribó, fas ówa foribó. 2012 mazé ARSA Alekin toiyar óiyaré fathi híbar manúic de asé beca beci endilla fozol hoboijja tarár dóil manúic, ARSA Alekinor mazé dohól óiye de héndilla manúic de asé. ARSA Alekinor bútore goliyaré beca beci ítara héçiyar cíñor gasái ói giyé goi, ARSA Alekinor orijinal ói giyé goi, ARSA Alekinor holizar tukura ói giyé goi. Te hé manúic loiyaré de asé, baár kúle ziín niki munafek ókkol asé, tarár loi taalukot tákile ham yiáne de asé beca beci dóngco goríbo, dóngco gorí baade yián de asé, órar Allaye de asé faisala loibo, honó dhikka giyé de zobanar mazé endilla Bangladecót mazé fathi goijjíl de héndilla manúic beca beci ARSA Alekinor mazé góille de. Yiánottú beci manúic fathi uwá de asé, añára duk faidde. Allaye tará taráre hedayet douk. Tará zodi sóiyi Allar waste ham gorédde óile, zar zar zahan mazé tará tará diyaré de asé, koumolla sóiyi ham goríbolla, Allaye taráre hedayet douk. Ziyán niki tará giyé de zobanar mazé zedún ham ókkol goijjé, edún de asé ham ín borbad no zouk. Ar zodi eddúror mazé zodi Amir sábore zodi bad diyaré tará zodi hé torika íbale soledde óile honó hálotor mazé ommong ói no faribó. Giyé de zobanar mazé tará zedún ham ókkol goijjé, íno dóngco ói zaibó goi. Allaye taráre hedayet douk, sóiyi gán báfibolla.